Ngan dakut ngan adalah hak kewajiban liurumpo harta gebuh kepada fakir Pat harta, pat ganyan. Ban Aceh harta, ban Aceh ganyan. Fakir miskin, ban Aceh. Gepuo kedih, nakal zakut dengan khilaf ulama. Di mana ada khilaf kena ayur berah. Jut. Kadang pendapat jut dan nak unsur sosial. Baik pada mati ban Aceh, puan mayat kedih. Pada zakut, dinau, nyah ikim awaknya. Itu kayak lu bengah. Aikah Malaya, baik nak kada puas mayat ke puas kena. Biasa kamu, saya kamu di Malaya kena. Kamu puas je kalau mati kurban benar kena macam jangan. Zakut benar kena jangan. Makanya awak Malaya kayu dua. Itu di Himalaya apa ibu, ugampung pi, dai puas bangkit tiga ke, nak gelak tu. Jadi nak unsur sosial, nak pendapat boleh. Untuk masalah pindah zakut termasuk pindah kurban. Ya, karena ada unsur-unsur yang lain. Lebih-lebih kitanya di kampung urang gatin, urang gatin ketimbang di kota tino walaupun urang gatin urang kaya. Di kampung urang gatin dia urang kaya. Boleh me belum. Nah, tapi yang kelakangan nyol pindah zakut, ada pendapat yang jet pindah zakut karena masalah fiqhiyahnya ku lihat pendapat. Tajuk yang lebih kemaslahatan ke raw baik berapa kok saya ayu tu. Baik dah itu non tu ibah tu non kabik hanali dakut tu kabik pinah baik hai depu pialanya. Karena selama menteng bolehnya menanci pada tempat beut. Lagi dilung itu hananjo tu kegok. Tema bak tempat beut ilung karena urang beut orang fakir miskin urang sumbut. Nah, urang boh takut kan kelong tray karena 50 tahun hana punya takut karena kaya lung bila Allah. Lonjok kurung beut. Nang wang nyo pada walid takutnya walid ban yo kalau you bagi yeut. Nyo walid hukum walid ban bahawa bagi-baginya lonjok kepada fakir miskin. Kata. Olehnya kadang-kadang nemiat bagatnya yang selaku panitia bangunan dimutang, dibayar dengan utang yang minta hak utang daripada zakat boleh. Yang baik menyobak lum nanti yang tajuk takut tak berat masjid hanjut. Tajuk takut tak berat masalah hanjut. Tajuk takut tak berat ban perken pesantren hanjut. Tapi ada hutang ke pesantren ke cok hutang itu boleh. Ada nama hutang karena tentu penitianya kalau sibuk hutang tu. Tapi dia yang perlu muncul takut boleh. Yang benar. Langsung tidak boleh. Ya lagi mana tak payah hanjut tapi payah mana boleh. Benar. Ini kan sama aja sama tapi beda yang benar. Ini makanya masalah popo takut kampung punya baulun tuan, nah pendapat boleh. Dan habis pini pau. Kan tu pakon karena batik tutung kedai kena awak kampung dia belah awak kedai. Makanya ya tutung kedai YD ya kena motor le kaget kalun tino pui. Yang tolong batik tutung kedai urang tino kan. Jadi makanya tahu dua. Tino lah dok. Dia dok kedai karena puan tu. Puan ni pomet. Ya keempat. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.